Selamat lemai semua. Kita diatu benung meda berita Iban TVS pukul 7 lemai. Begulai enggau aku Priscilla John, kita terus ngagai isi berita. Atur nagang pemindah diterit ke agi PKPD di Kampung Bintawa Tengah enggau Bintawa Ulu deka diterit ke agi ti mungkur 4,200 iku peranak enggau 750 buah rumah. Chairman Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, tu berindik mekuh ba pengawa beperesa pengelama 4 hari berengkah hari 3 tu. We're going to start testing tomorrow and we hope uh, berapa hari ya? 4 hari. No, the testing. 4 days. 2 hari ya? Four. Testing Empat dapat hari. 4 hari. 4 days. 4 days. Uh, so that we will know the extent of the spread within this kampung. This kampung, uh, the total rumah 750 dengan penduduk 4,200 uh, Oh, ya. penduduk uh, di sini. Jadi ini sangat kampung sangat besar. Kelimpah pengawal ngempang jalai alun, pengawal matau atau ke meresa bak sekedak jalai alternatif ke ulih diguna alai tamak ngau pansut ke kampung Bintawa nyengkaum jalai nengah sungai. Telah diambil kira oleh PDRM. Uh, mereka telah pun menugaskan Marine Police. Kalau dia pergi sungai dan nampak kapal uh, di bawah. Uh, dia orang ini semua berpengalaman. Uh, sebab itu kita buat keputusan adakan PKPD pada hari ini bukan kemarin supaya persiap sedia diadakan untuk menentukan supaya jalan-jalan. Tapi saya yakin penduduk di sini akan memberi kerjasama. Uggah madah munyinya maya di ranau media, pengudah ngabas operasi nyidik kes aktif, ACD bak Kampung Bintawa Maya Ari 2. Sebedau tu JPBNS nengah siti penerang madah, pemutusnya diambil pengudah berarti ke kes positif COVID-19 bak nurnya majak nike ianya bisik 22 kes baru. Pengawal nyidik kes aktif ACD COVID-19 dipejalai ke cara besar di Kampung Hilir. Pengudah kandang durnya ngerikut ke 25 kes positif Maya hari 1. Koordinator JPBBS Dr. Anwar Rapai Madah, ia udah berandau engkau pemesai pengerai bagian Sibu Dr. Teh Johun di pelabak ke ACD dekat dipejalai ke hari 3. Okay. So saya minta sejak Kampung Hilir yang lokasinya mungkin semua dah tahulah uh, tempatnya supaya beri kerjasama untuk menjalankan swab test tu. Uh, ada cara lain lah untuk kita mengengkang tu dan paling penting setakat tu, paling penting. Sebab saya nangga. Berindik hari kes positif di Kampung Hilir, Teh Mayuh Ngau Nemia, yang lalau bala api naik ngemata ke pemindahan nak sidak, ngambil ke nak keluar dari rumah. Di sia memang nisik berapa bagus. Okay, disebabkan rumahnya padat dan hanya dengan duduk di rumah je dulu. Boleh keluar, boleh. Bukan saya madah si boleh keluar. Tapi seorang dua je keluarlah. Dan gunakan SOP, eh patuhikan SOP dengan uh, baiklah. Ia maksud kejakutnya dalam laman Facebook ia Maya Ari 1. Dewan Bahasa Enggau Pustaka dekat nerus ke pengawal ngenyemak ke rakyat. Nengah mayuh macam pengawal pansiap pengerja asal Sarawak bak sukut digital laman web e-Borneo. Nyak nyengkaum bakal cerita rakyat, register bahasa, kamus bahasa asal enggau kebukai. Perengkata udah didokumentasi engau dipasuk ke dalam laman web e-Borneo secara bererengat. Ko-Direktur Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Pampang Sarawak, Abang Haliman Abang Julai Madah, setiap tahun raban ia dekat ngatur seminar, teman ke sekedar tokoh kebekaul berkongsi ke penemu tentang pengelandik peranak Sarawak. E-Borneo ianya platform digital terukai seminar ngemantai ke pengereja asal Sarawak, tang mega Ari Sabah, Brunei engau Kalimantan nengah kerjasama antara DBP. Sentang pengereja asal Tingau Sarawak, Ko Yamada, setiap perengka dekat ditapis dulu, bak palan dokumentasi Melayu sebedau dipasukkan. Tok dikena nyeliah ke ari disalah guna. Kita juga khawatir takut bahan-bahan yang tidak sah, bahan-bahan yang tidak menggambarkan imej sebenar Sarawak atau Borneo itu akan terkeluar juga di e-Borneo. Jadi memang kita menyaring ya, semua bahan-bahan yang akan kita uh, muat naik dalam e-Borneo. Konvensyen Pelajar Prasekula Antarabangsa 2021 di Sarawak deka diatur bepun bulan Oktober tu. Menteri Muda Orang Indu, Ruang Bilik Enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Rosey Yunus madah, nya konvensyen keterubah kali dipejalai ke Opis Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu, Ruang Bilik Enggau Pemansang Anak Mit KWKPK. Konvensyen tu deka diatur nengah kerjasama Kaunsil Pemansang Pelajar Tumu Anak Mit Sarawak ngau disukung rat agensi perintah serta peribit. Kerjasama strategiknya dikena ngangkat ke pelajar tumu nembiak mit ke nyadi pelasar nempak modal mensia tenyulut ngau berkualiti di Sarawak. Sebedau tu, konvensyennya diperamu diatur ba tahun yang tadi tang dilanyar ke tahun tu berindik ari pengelekai IG penyakit COVID-19. Korosi madah konvensyennya deka diatur kena 1 nyentuk 3 Oktober ba Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Pengerembai berita kebukai. Bisi 37 riput polis udah diterima di serata Sarawak berkawal isu bertenah ke Jalai Pengarap Kristian bak laman Facebook. Komisioner Polis Sarawak Dato' Aidi Ismail madah ke Raban Sidak ngelalau mensia mayuh ngambil kendak mantai ke isunya laban ulih meri penanggul ngagai komuniti. Semua riput ke udah diterimanya diserah ngagai Indu Upis Polis Kontijen IPK Kuala Lumpur lalu kertas pansik mega udah dibuka. Sama lah, saya dah bagi nasihat lah supaya orang ramai jangan apa ni ambil tindakan tinggi lah, kita perlihatkan siasat perkara ni dan itulah saya nasihatkan juga supaya jangan di apa ni orang ramai ambil pertama menularkan lah benda-benda kita ni lebih boleh menimbulkan perasaan keresahan daripada masyarakat lah. Kita pun dia dah, Kak baru dah panggil, saya kena pasti apa nama yang dikatakan bernama Puteri tu dapat dipanggil Kak Aman untuk dapatkan statement ni lah. Dan semua laporan-laporan polis yang diterima di seluruh negara ni akan di apa nama di refer kepada laporan pertama tu lah. Di Kuala Lumpur saya kata tak saya. Di Jalan Tun Razak, report Tun Razak. Ya, Jalan Tun Razak yang pertama kali. Jadi semua laporan-laporan lain akan refer pada dia lah. Sebab kes sama je. Semua report ke udah diterimanya diserah ngagai Indo Upis Polis Kontijen IPK Kuala Lumpur lalu kertas pansik mega udah dibuka. Kes ditasat baru Seksyen 41 Akta Hasutan 1948 engau Seksyen 233 Akta Komunikasi ngau Multimedia 1988. Bisi 9 taman rekreasi mini baru di Perambu dekat digagak bapalan pengentap rumah di Sitak Senadin tahun tu. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin madah, UPS Kaunsil Negeri Miri MBM dekat berjalai ke projeknya bak baruh projek Transformation Menua Pesisir RTP ti sebagi ari cara meransang peranak ngemeran ke penghidup ti berpengerai. Li kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Senadin Madah, kelimpah ungkup latih tek disikap ngau perengka guna, baka taman main, trek jogging, ngau kebukai palan nyak mega uliah ngerapit ke kaul komuniti nurnya. Dulu hari tu, Li bisik ngabas pemansang projek Taman Recreation Mini ke berungkus RM100,000 di Rurung Desa Senadin 2D. Taman Mini ketembuk digagak berdau lama ke udah dipejalai ke nengah projek RTP tahun yang tadi. Ia masuk ke jakunya maya berjalai ngabas ketiga projek Taman Recreation Mini di Pelilih Senadin Maya Hari 1. Menteri Muda Pengangkut Sarawak Datuk Dr. Jerip Susil berjalai ke program Walkabout engkau nyerah kecil projek miat pemansang menua pesisir MRP Bak Sitak Siburan Maya Hari 1. Dalam programnya, ia berjalai ngabas 11 projek RTP 2017 untuk 2021 sepenyampau 1.75 juta ringgit ke udah dikemendar ke Perintah Sarawak. Dan kita harap bahawa pekan Siburan ini telah mendapat dari segi RTP ini. Ia kemegak kaban Kungsi Negeri Adun Mambung Madah, projek RTP itu mungkur dua palan ianya di kanan dua Siburan ngau Batu Gong. 5 projek RTP diperjalankan di Pasar Siburan berungkus 1 juta ringgit. Hari penyampaunya RTP 2017 ianya ngemanah kepalan ngengkah tukar pada Epiphany Chapel RM50,000 ringgit. RTP 2018 ngemanah ke bangunan Tadika Kemas RM150,000 ringgit. RTP 2018 ngaga baru Dewan Mayuhguna Taman Duranda Emas RM350,000, RTP 2020 ngemanahka Gerija The Epiphany Chapel RM100,000 enggau RTP 2020 ngemanahka Dewan Mayuhguna RM350,000. Kelimpah ari nya, enam projek RTP agi di Batu Gong sepenyampau RM750,000 dikena ngemanahka jalai ke Pendam, ngemanahka Dewan Mayuhguna di Kampung Batu Gong Lama, ngemanahka Dewan Mayuhguna enggau ngaga parking sereta nyerurek parit gerija. Sepenyampau RM100,000 ungkup ngaga parit dalam genturung pendiau di Batu Gong Baru lalu projek ngaga baru jematan di Kampung Sungai Burung beungkus RM150,000. Sentang pengawa nyerah chek Projek Pemansang Menua Pesisir MRP ke ungkus penyampau semua RM100,000 diserah ngagai AJKK Kampung Batu Gong Baru, Chapel Saint Andrew, Kampung Batu Gong, AJKK Kampung Batu Gong Lama Siburan, AJKK Kampung Batu Gong Lama Biro Induk, JKK Kampung Sibatoh Jawa enggau JKK Kampung Sungai Burung. Nangkan ke nya chek MRP di Taman Duranda Emas Siburan ungkup JKK China Duranda Emas enggau Kelab Librari Desa Duranda Emas bela sepenyampau RM5,000. Projek tebing sungai tauka dikumbai waterfront di Lingga ke makai kus penyampau 3.9 juta ringgit dipelaba tembu kena bulan Mei 2021. Projek tu ngambi ke rayat ti diau di sitak nya ulih ngasai ke pemansang seraya ke deka matak mayuh temuai datai ke menua nya. Untuk siap gela senanglah kami parking senang dan jalan tengok tepi sungai pun senang juga, sioklah kami tengok. Kami senang singgah sinilah mbak barang, kami pergi beli sayur, datang dari seberang pun senang juga. Dengan adanya waterfront di insyaAllah Kampung Lingga akan maju dan insyaAllah penduduk di Kampung Lingga mudah-mudahan dapat berniaga di sini lah. Amnya penduduk Lingga memang terus teruja kena dengan adanya pembinaan waterfront ini akan menambahkan lagi taraf sosioekonomi penduduk di sini. Sekiranya waterfront ini dah siap dibina, maka para peniaga dapat berniaga dengan sebaik mungkin. Projek Tok Seraya kedeka ngubah rampak menua Lingga jadi site ari ikon pemansang. Jadi atas pembinaan waterfront tu kami di kampung tu alhamdulillah lah ada penambah kebaikan di kampung tu. Mudah-mudahan Lingga tu banyak perubahan yang akan datang. Naka tu aja dulu berita Iban TVS seruran jaga pengerai enggau pengelikun diri dan ngira dini alai kita diau. Enggau tu aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.